cacat tubuh, yang tidak dapat mengendalikan dirinya karena sesuatu kekurangan yang dialami. Di Jamita on di Pabotohon dunggabe raja ni bangsa Israel si Daud di hati dakon ibana ron na pinilit ni debatay ibana lao gumonggom bangsa Israel. Didok di 2 Samuel 8 ayat 15, 2 Samuel 8 ayat 15, jadi dung bangkit raja si Daud gumonggom saluhut manang sadok Israel, say dihajong joko si Daud do uhum dohot hati goran tu sadok bangsonai. Say dihajong joko do uhum dohot hati goran tu sadok bangsonai. Daud adalah seorang raja pengganti Saul yang terus-menerus melakukan keadilan kepada bangsanya oleh karena kasih karunia Tuhan. Jamitao menaringoti kepedulian Daud tupinopar ni Raja Saul, raja yang adalah musuhnya sendiri, di mana Saul senantiasa memburu Raja Daud. Alai malua do Raja Daud sian suguni rohani si Saul. Dunggabi raja ibana ala di hati dako kasih tongan di debata dilulu ibana ma di Jamita ton disukun aung dopen waik tadik-tading ni Raja Saul nang bainok kutu ibana sini roha. Boedo di sada sisi berengotta kehidupan ni raja dan penguasa di seluruh dunia yang berbeda dengan Daud. Mula didok contohna, mula rok sada penguasa na menggati penguasa nasing. Tak pola rasalah dohonon nanti dendam pertama adalah kepada raja yang digantinya. Itu biasa anak. Jaladang lomo rohana mamerik keturunan ni raja na nigatinai. Alesi Daud justru sebaliknya. Allah hasit tongan di debata tong di patolhas tu bangsa Israel, justru dia tidak mendendam kepada Raja Saul yang memburu hidupnya. Alai justru patuduho nasini rohani debata tu musuna sadiri. Dina disukun adong dope tadik-tading ni Raja Saul adong idok dibagas ni sada naposo ni si Saul ujui jala terasing hidupna ala didok napakpang ibana tabereng jo namargoar si Mefiboset pahopuni Raja Saul anak ni si Jonathan di 2 Samuel 4 ayat 4 didok songonon akup ni adong do di si Jonathan anak ni si Saul sada anak napakpang pak na duaca 5 tahun umurna uju naro barita taringot tu si Saul doho si Jonathan sian Yisrael jadi dihidat parorokna ibana laumaporus nian ape dinahapugan nasida laumaporus madabu ibana laus pakpang ima goarna si Mefiboset. Jadi goar ni pahopun ni si Saul si Mefiboset anak ni si Jonathan pakpang umur 5 tahun ketika ada persoalan orang-orang Israel yang diburu oleh orang Palestina, maka semua melarikan diri. Roma parorok nasi siba ibu maibana ala hapoga mabuan pada busiat tanganna gabe pakpang pak na duasa. Ketika ada orang
keturunan raja yang tidak mempunyai gambaran hidup lagi yang benar, ngatir singkir sia tonga-tonga ni harajaon pakpang musepak na duasa perkembangan na sia umur 5 tahun molo dihitung-hitung tiki dijo si Daud umur 18 ke 20 tahun peristiwanya. Begitu terpuruknya Mefiboset dalam hidupnya. Alik kod dijo raja ibana tujuluna neng marasi roha Raja Daud. Nah pasti babiar do poparan ni raja menghadap raja kemudian. Nah pasti elania haruna yang benda dijual sotung narong kono na salah na julu amukku do hotopuku sesongon na gentar doy alai didok di jamita tahun jadi duk sahat si Mefiboset anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul di ayat onom tujolo ni si Daud manuka ibana tutano marsoba alai ni na si Daud ali Mefiboset gabi didok disod doau na pasom una koma biar ay nang bainok ko do tuho asini roha una koma biar nang bainok ko tuho asini roha ala niamong mo si Jonathan baulahok ku saluhu na tuho sude gola ni si Saul opumi hadirion ni Raja Daud nama rasini roha maradopon saluhut jolma ala siad debata asini rohai salinai ala siad debata asini roha nadong di si Daud dipatuduhon ibana matu saluhut bangso nani gonggomanna asini roha termasuk poparan di si Saul raja nani gatina baulaho kusude arta nadong diopungmo jalan okebat dope penyambutan ni si Daud tu si Mefiboset na dijamita taon ikos sapangana korap doho tau nakpe martiha si bana jala pakpang dang diperduli ho si Daud kehidupan ni si Mefiboset yang tidak ada satu pun dan satu hal pun yang boleh membantu Daud. Isoma pengorbanan di si Daud nah sangat-sangat besar justru memberikan kehidupan yang penuh sempurna kepada orang-orang yang bercacat tubuh. Nah inaulongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus dipaingot saluhut talak Kristen songo sikap dohot tindakan ni si Daud na peduli tujol mana hurangan kolan marojahan diasini rohan di bata. Imas ada sikap ni si Daud sebagai raja yang tidak mempunyai dendam sedikit pun kepada siapapun tetapi berkorban untuk menyelamatkan orang lain. Sikap dohot tindakan ala marojahan tu keselamatan nani lehon ni di bata. Molo di paingot talak Kristen neng mengurupi jol mana martihas molo di paingot talak Kristen mengurupi na martihas sikap dohot karakter nak tindakan ni si Daud magabe parsiajaran dihita marhiti jamiton gabe parsiajaran na mendasar na kokoh na sangat diagungkan sekaligus dapat dipertahankan selama-lamanya. Sikap dohot tindakan ni si Daud na marojahan di hata ni debata gabi paluahon saluhut jolma tanpa menuntut balasan dari orang yang diselamatkan. Nah kita jahat dicertai di surat si Lukas ayat 10 Lukas 14 ayat 12 1 14 mulu naeng mabain si panganok ko tudong ammo mabay pesta bulun udang makan na pugos na martihas na pakpang
Anggwa kana sangat do dengomu ale-alem do ngamu inna rupani dipaingot di jamitei pisteli babaloson na do not tuhoi alemo lo napakpang na martihas na pugos daktar bain na babalos tuho majuho tuak kasih bahenon na marsipanganon untuk balasnya apa yang kita buat. Alani pengorbanan yang terus menerus menyelamatkan orang lain tanpa menuntut balas. Imajo sikap na parjulu ditiup si Daud. Idoban na pola disukuni bana nang bainok kuasi ni roha. Adong dope no aing paparan di si Saul. Tadik-tading na. Ikong gabe mararga sudip keturunan ni Raja Saul sebagai raja. Diadupan di saluhut bangso. Sikap dohot tindakan ni si Dauton dok nakingan gabe persiajaran di saluhut dihita. Jala sahalinai gabe persiajaran matuak kana marhuaso na punya kedudukan. Na manggati akka parhuaso nasi. Memang sebalik nga do na masa di Portibion. Tung maoldo mengurupi lumobi lau paturehon kehidupan ni Ripal. Apalagi alwate. Jadi molo taasi sada jolma lumobi alotta ay teroro sibulis kitayang o manaw moto jolma ngay palilililion na masayon marasi ni roha do peon ito rin na dotongi warape Portibion do sibulis bukan ido man na bersaing terus menerus kedudukan di Portibion aladak ya buidinggan marasi roha lau makokop saluhut jolma marujahat tuasi ni rohan di batang. Na inaulongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus hadirion ni si Daud naguh aksis ni roha dipatuduhon ibana may takas gabe persiajaran jalangulune baru may tusudi halak Kristen asabuy songos si Daud ditsikap dohot tindakan nasay di pasu-pasu di batay ibana napaduahon naik persiajaran dihita di bagasan jami taon si Mepiboset sendiri tuk takas manada hadirion na diadopan ni Raja Daud na martihas adong ido ibana diaya tualu jadi marsoba maibana huhu didok tungi sema pola au na posom ubahe pola do pakonomu biang namate songonawon. Bagi kehidupan orang-orang Israel ketika itu anjing adalah binatang yang sangat menjijikkan dalam kehidupan mereka dan tidak mendapat penghargaan apapun. Idoban nahiadi doko Yesus tang leano si panganon tu anak manak tu danak daidang buaya tu si panganon si danak leonot tu biang di Markus 15 ujaha jua salam takas dihita ayat 25 sahat tu 27 Matius tang Markus Matius 15 ayat 25 sahat tu 27 alai Roma buru-buru disoba ibana huhuk mandidok Tuhan tolong au alai ni nama mengalusi dak tama bueto si panganon niak kadak danak lau medebuhon tuak kabiang alai didok buru-buru ima ido niat Tuhan alai dialang biangi do akana pistik na merdikdihan sian panganan niopuna tung macai liado kehidupan di jolma molo dipartudus tu biang tidak berguna tidak dapat diandalkan
sama sekali dapat dibuang begitu saja. Tak pola salah. Mabolok koni. Sikap nizolma terhadap anjing. Ketika persoalan kehidupan hubungan sesama antar bangsa Israel dohot nasib. Alaitung didok si Mepibosek do dijami tahun. Tungi semau ale Tuhan, ale Tuan, ale Raja Nami. Pola didok pakokowau biang nama teon. Ita daibana diri na takas di hadapan ni Raja. Na somar lapatan. Manangah pinagboy diharap po siyanao di nguluon. Buama na songobiang. Namati musik na inaulongan gudag ko na martihas tabering ate aledang madadadiri na bakas sebalik na gudag ko na martihas sige jang roha gabi mamaksa halak lau mangasi ibana adong di tabereng di pardalan di gulutta di zaman Noe say martihas majolma lau mengelului segala sesuatu gabi dipakai kondisi lau membuat keberuntungan hidupan na didok eksploitasi di tengah dalan di persimpangan bodo bereng oteng pertanyaan na memang adakah gereja sampai sekarang peduli kepada orang-orang yang cacat? Memang tantangan mazotadok nanti. Seperti bergumul dui baga satikion alani COVID. Molotadok naik kesimpulan sementara dak selamana. Gudang guna martihas na tua-tua. Antara ni umur 80 ke 90 ke atas. Boydo tardok tihasna ikolomona ipakatayon adong doy. Kesaksesanna ay berek pinoparra di dia to. Ido mulai podai na poso olo didok berengau. Ay tiki poso au bergumul do aledung betua unoeng dapat tahu sudah alagok pinoparra jako kajang umur na to apalagi mulo dua halak nama hutai 1000 halak jol mai hutai hola dua halak nama tua tinggal bawlo do tihas nyo gijang iroha dak tolak nyom manangah hambang ulau-ulau nale seneng mengulau-ulau do pe songon na poso olo ma dituding akan na poso na someradat edang iboto hamuk nah buado sabar dohita mengadopi tihas na songonon adong dua sini rohatta dendab buah kaya nakon na tunar toras na martihas gabedang olo melayani banyak begitu gabedak peduli idoban narong na tutu amadok ikut dijabuni anak kuno belgad doa sonang anggoy sodao ikut dijabuni buruk kado sonang agoy na isona tersiksa do tihas deh unang mazuak kana martihas di pertibiot tabereng na cacat tubuh alay nagoda ngetihas ni jolman waingon justru dipakai tihas na dihagijangon ni roha molo si Mepiboset tung do pakonomo mau wali Raja Nami molo sasitong nga dibereng sejarah so ina madendam maopukku Raja Saul tuho ipaburu-buru doho hape au pahupuna iparduli hoko kehidupan Mepiboset justru menerima berkat daripada Daud karena dia tidak dapat mengandalkan apapun dalam hidup. Boy manjota terjemahot tunggulut ta siap hari nagudangat tandalhon ngulut tahun justru dia dupan di dewata jojot dohita tahilaladang martihas dia dupan di dewata
Ita nama mampu di suding ulut tahun. Gabedak tatanda dirita jaladang rendah diri dia dopan di dewata. Aku yang menentukan. Sipata teh. Ini khusus dulu kepada anak-anak yang selalu daring dalam hubungan komunikasi dengan guru dalam ujian ataupun komunikasi melalui sekolah karena tidak ada tatap muka. Coba jomulo terbeba nak kadak denaki di persiajaran nana daringi. Kalau guru do salah kan? Dendam matu guru ne. Pojok mai pikiri. Pojok. Ibawa musia mau tua mau ngado inonga, stres mau musia mau ngado inonga. Aidang mampu mengikuti persiajaran ni anaknya. Na sotata mukaon alani online on. Kehidupan di zaman ope olodo gabe mabetihas tingoluta. Kepedulian kita terhadap segala sesuatu yang membawa kita tidak mampu berbuat apa-apa songos si Mefiboset adalah penyerahan diri kepada Tuhan yang maha kuasa di dalam Kristus yang memiliki segala sesuatu. Imana perlu bodo di usaha jolman yang menyelamatkan diri nalani covid nanti next selamat baru WHO asa selamat betul maem mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Nah murah nanti murah dong kan dimana na murah alih naik terbebas masyarakat ay nga denda naik kalau orang marmasker denda perjulu pa iya so pasar denda padua hon pusap denda patuluh hon bayar. Kalau masker nih adok gue teliti na cuci tangan kita on setiap saat. Cara mencuci tangan ini mau 10 menit ikonyesian akan dijabu tinggal sudah menyelamatkan diri. Aung go persaurat doh nasing adong pasti ai sugei nei portivio ni collaudo tuonan tutu ngadong noeng online nih kirim atau patop adong deh alek ko pajupan ko sipata pajupang di gereja inna iorai aduh syukur saya wasadang roha mo amang deh iorai do pia mak tu gereja inna ale yang kui kuriok ko dang iorai te ini ko tersusah do sip anggui kude dang iorai satu borngin mulai sukun noeng amama di kopiton setia do ijabu doho ina timer diskusi menyelesaikan persoalan na martiha sanakon na sekolah enggak setia. Egoisme muncul semua mencari keselamatan diri sendiri alani boy dohono laptop baru gijengi rohani zolman wae dang manada dirina jami tahun menegor semua orang. Jadilah Mefiboset yang mengenal dirinya sangat rendah dan tidak berguna. Hanya oleh kasih karunia Tuhan dia bermanfaat dan hidup. Dalam melalui masih Daud memberi jaminan kehidupan. Idok, unak ko mabiar ikodong anakku doho paula ko kwartan yopungmu jala sapangana na udoh to. Begitu indahnya seorang raja yang begitu agung justru menghormati orang yang tidak berguna untuk bersama-sama. Disitulah pengorbanan Kristus yang menyelamatkan kita. Mari itu jami tahu di paingok sudi halak Kristen ikon naik takas patuduho nasini rohana naik takas patuduho nasini rohana tu selalu jolma tanpa batas siapapun doho tugas do tanggung jawab dihadiriota songon Kristus nang mangalehok kanguluan di hita marhiti asini rohani di batang atok peduli mahitate tu saluhut aletong dosi paingok dohonokko alahin nahalak buti rupani tong adalanan erong ko nabani pui ayaw bereng sebelah kanan senda buti tung dapok na pindah sebelah kiri kalau jauh orang nasi buti noni
berpindah sebelah kiri. Adong mampai putih tiup-tiup, datang polisi katanya. Terbolang mata melujung. Hati-hati. Itu nahurok nakingan na gudanga jolma di portibio dak tikos di perdalan ningguluna songos si Mempi Boset dengan rendah hati untuk memohon pengasihan orang lain. Tugas do tanggung jawab kita marasi roha matu saluhu jolma aleo jahanna asini rohan di bata di bagas Kristus ala ngamalua hita dalau nak tapatu pati hasta gabe sada senjata lau mabaik kalak nasi terbeban. Amin. Pasu-pasu hatami. Mauliate madiho ali Tuhan ala takas atam marsaringar di tonga-tonga nami laho mengajari hami saluhut sihut tonho asa marasiroha hami nasian hoi tu saluhut akadongan nami namartihas nahurangan Tuhan argugui mahami saluhuk na merhiti tordim songon na pinatupan ni naposom Raja Daud tupoparan ni Raja Saul si Mempi Boset dia si ibana do yali Tuhan songon asi ni roham ay di hati dakon ibana do asitongat dohot umum di harajaona songon na pinangido ni roham untuk saluhuk na mahami ali Tuhan gabi pasahator diri nami tuho asa sodangamu roha do pikiran nami marhite tordim gabi boy mali Tuhan hami saluhut naung majalo haluaw nasian ho di bagasan Kristus Yesus gabi habaoran ni pasu-pasu tu saluhut jolma lumobiak kahalak na martihas Tuhan napos dorohanami tarulahami alahomat dongani hami mertua mahami ali Tuhan jala pasu-pasumu mahatam imadalan ninggulunami ala nungahu peopami dingulunami siapari merhite Yesus Kristus Tuhan nami jalo matuhat tangiang nami asima roham sahat maitu tangammu amin. Nasaikan istri
Salam damang dainang. Tapi kema titing di Huriata di Minggu tanggal 27 September 2020. Nama ngulo kita non di tanggiang pangondianon imang amata sintua Insinyur Johnny Robert Numban Tobing. Kaparjolo. Kebaktian Minggu tanggal 4 Oktober 2020 kebaktian bahasa Indonesia. Evangelium Sada Musa 2 ayat 11 sampai 25. Epistel Sada Korintus 10 ayat 2 sampai 12. Tema sarupa di hadapan ni debata. Kebaktian dohita sona somal di garia tahun jala deba di bagas nabi. Napa duahon pertangyangan dari Kamis tanggal 1 Oktober di bagas nabi patupau tado pertangyangan songon nasomal masuk pukul 8 warngin hari koton mai di bagasan sihol dohot lasni roha. Napatuluhon amalateon memasuki bagas. Tajalo doha amalateon sian keluarga abang Predi Panjaitan inang situa bonur boru sirait gudangna 500.000. Maka malatehon dengan bahasa itu hatta dina mengepoi bagas nasidat hari Selasa tanggal 22 September di Batang Kuis Medan. Nasida ruas Nihuriata dihakai Pekanbaru. Jala hahani amata sintua wejepta Panjaitan. Katangyakan mah bisa di bagasan hai pason nasida dung mangopoi bagasi. Suk-suk ma pasu-pasun tuhata jalon nasida tujuluan yarion. Napa paton koordinator guru sekolah minggu mulai sadarion gawe koordinator guru sekolah minggu ma amata situa Apriston Predi Sirait lao mangkatihon Monika Manurung namangido margati alaniaka kesibukan di ulaun mulai tema di nasida itu Monika Manurung isude pakobasion naung diulahon nasalileng non. Selamat tugas mah di amang sintua AF Sirait. Tuhan Yesus mamasu-masu. Manogu-nogu ut mengajari asa boy mangulahon ulaune. Napa limahon? Tatangyakeun mah sude ruas Nihuriata asa di bagasan hai pason nagale gabi margogo namar sahid gabi malum hipas sude dongan nahona suspek PDP dohot ODP dohot dari bagasan kondisi isolasi mandiri sude tim medis tim gugus dohot tim keamanan di Garakarta asa tiramot itu hatta sehat-sehat yulauna sona suari ribuan mulak tu bagas nabe suang soni madot tim peneliti negarata asa dapat vaksin nauli nadenggang jala tibu jala pakiota mai tiki nanengro asa woi lamtang gugu ni pamatang ta lao mangalo panahit COVID-19 siai napa-napon amulateon tajaro do amulateon sian amang sintua Manurung dot sude peparana gudangna 700.000 rupiah. Maka melatehon sudah dengan bahasa itu hatta nama ngaramoti nasida jatiki nang salpu sahatu tikion. Katanya kemana sida bagasan hatuan nai totong di bagasan lasni roha dot pakirimon napolin tutu hatta pardengkan basai suang-suang lima sudena akan atu hatta naung lanjut usia asa totong di bagasan pos ni roha makirim di tuhata di umurna na martamba gajang na papituhon laos na parpudi ulang tahun sadarion di tanggal 27 September 2020 gokma umur ni boru ni Huriata Esther Sperindah Tambunan umur 23 tahun laos di pasat hamulaton na tuhuria 500.000 di bagasan lasni roha sudah jemaat Parhalado dot majelis pasaton selamat ulang tahun
tu si Esther perindah tambunan. Kejang ma umurmu, pas ma tiurma sude ulaunmu. Mardame sonang ma dingolum. Susuk ma pasu-pasu itu hatta jalonmu tujuluan yarion. Langsung ni batang nyata do pakimri mota. Sude ruas ni huriata namar ulang tahun nasa mingguon. Ima sahak ni titingta. Dapat sadar wata martamiak kita. Oleh Tuhan debata nauso bahami marhite Yesus Kristus si paluahami. Apalagi dikon oleh Tuhan marlas ni roha dohami ui marpungu di bagas joromon lau mamuci pasangapon guarmu nabadiai. Tuhan debata iliak kodo ari na tiur dihami apala ditikyon. Ima alani asini roham dihami saluhut manusia na dipurtibyon. Nungatung tekas utang ihok kami ali Tuhan hatami naung dipasahat ni amang padita nami. Diajari hodo kami asa gabe songo sidaut tami ali Tuhan. Main asini roha tu saluhut jolma manusia tanpa memandang status manang nasongo dia be ali Tuhan kadungan nami. Jala dia cari hodo kami Tuhan asa gabe songon si mevi foset kami asa tolong torup rohanami mengadopi kadungan nami di dia be kami ali Tuhan. Jala dia cari hodo kami Tuhan asa totong makahabiari ho songon Tuhan namar huaso di sadok ngulunami. Asima rohama le Tuhan selehon gugu na sakoi jala homa mangaramoti hami di ngulunami asa tarulah hami saluhutna songon naung nitangihon nami. Mangido hami ale Tuhan diama nami amang padita tolong lubat tobing. Sa ilam tabay pasu-pasu mali Tuhan. Lam tabay perbinotoan nasian hoi. Asalam bui hutak kasih hami muse yari-yari naneng ro hatami naneng sipatares sunoni amang padita nami. Jala say lehon pasu-pasum na sumurungi ale Tuhan di keluarga. Asa mardame sonang nasida di sado ngoluna. Asiroha mali Tuhan nunga hutangi kami nakaningan akatiting na masa di huria nami. Saluhut na'y pasahat kami tuho. Di keluarga predi pajaitan nama masuk hijabu na'y baru. Pahem matutu jabu na'y gabi bagas peristirahatan pemujian pasangapon warmu totong di hari-hari aneng roh. Sunguni ali Tuhan dina mengemban tugas baru amanami situa Apriston Serait na menjadi koordinator sekolah minggu di Huria Namion. Tuhodo lemonon nami tong ali Tuhan asaho na mga leon gogo doh hapistaran na siya koy di na bermudu-mudu sekolah minggu di Huria Namion. Pos dorohan nami ali Tuhan ala dibatasi asi roha doho lehonom mudoi tu amanami. Sunguni ali Tuhan nang di keluarga situa manurung dalam tabay pasu-pasumu ali Tuhan di keluargaon asa anggiat Tuhan dilehon nasida dirina toho totong
Asa ditadda na sida totong na hodo na mga leon nakapasu-pasu na di jalon na sida. Asiro hamali Tuhan nang dianak kon nami pe si Esther na marulang tahun na pala ditikyo na li Tuhan makirim do hami totong lehonommu dianak kon nami on akka na di hari koton di nguluna siapari tunganommu ibana selam tabomu akka parbinotoan habisuhon ina manguluhon akka dalan si dalan Allah. Asiro hamali Tuhan. Lang dihami sa luhut. Ruas na marulang tahun apala di minggon. O matotong na mga dayak kapasu-pasu di nasida. Sunguni ali Tuhan. Dihami ruas ni hakai petisaon. Nasubui dohot marpungu noeng apala ditikyon. Tongdo tuho hupasata. Asa hotot tong na mga ramoti na sida manang nadidiya pe Tuhan. Tongdo noeng ali Tuhan. Say makirim rohana sida na yung dohot marpungu. Alay dialan yak kanamasa noengon. Urang do hami tahutan di ngulunan. Ala ni COVID-19 siya. Ala ni Tuhan, ramoti totong nasida. Jala saywain mapos ni rohanami sa luhut. Holan marpos ni roha holan tuho. Asa ubiar kami mangidaho Tuhan. Unang daripada biar mamereng akka sahit-sahit akan nama saon. Asa totong tuho uleo kami sude diri nami, sude ngulu nami. Alahoro Tuhan namar kuaso di pertibio. Asi marohama li Tuhan diaka ruasmon yan namekmet na poso na magodang ma tua-tua bisa luhut na subuhi ho warehami. Totong do ho pasahaton nami Tuhan. Asa ho na mga aramoti kami sa luhut na. Tuho do ho pasahat kami. Ho na mga lehon akan narikot di permuluan nami. Tungunia li Tuhan na di bagasan hagaleon, di bagasan persahiton, tay patibu Tuhan lamu mersonang nasida lam sehat tu hari-hari na naengro. Tungunia li Tuhan diaka gugus kendali COVID-19 nang diaka tim peneliti nang saluhut na sudi Tuhan say pasu-pasu ma nasida say pergugoy totong ali Tuhan tunguni ali Tuhan diubat naung di tomu-tomu ni akka paneliti main may tutugabi ubat na buwi pakyan ni masyarakat seluruh Indonesia. Oh matotong nama masuk-masui. Asa buwi merdami sonak kami sa luhut na mamakehoni di ari nanay rok. Nang di naman dalani kebiasaan new normal o Tuhan. Jud do pehami mangasahon ak kadiri nami sa diri. Jo do pehami ali Tuhan. Ala iliak ko do pehasi hahipasod dihami. Perasan nami songok kami nama arsitek ni ngulu nami. Kurang do pehami mangalihod diri nami. Tuho. Ala ni Tuhan. Say bukay marohan nami Tuhan. Asa tarjalo kami mangulahon jalalehon untuk roha di kami ala
uboto kami do ahanang ni dokon ni pamaretta nami sian hodoi saluhutna. Asiro hamale Tuhan. Nang dosa nami nagudang ipe. Sai se sahum mai. Asa tung tamahami majalo akka pasu-pasumi na yang silehonam mudope Tuhami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Sailehon ma asing roham dihami saluhutna. Amin. Mari dehita laos papungu pilihan. Aku dapat lelaki, aku dapat lelaki. Siapa sang lelaki, upasang lelaki. Aku martangi yang mahita pasahaton peliata tu debata ali Tuhan debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni pasu-pasu dohot silehon-lehon rodia kadinggan bahasa na mau diutus mau liate mahu sobahok kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngolunami upasahatami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilihan na hucus di adopamu pasu-pasu mapilihan na hupasahatami otuho asa di parhaseang huriam lau pati bulhon harajaomo di tonga-tonga ni portibion buhay maroha nami marhiti tordim na badiay asalam patar huida jalahu botohami godang ni si lehol-lehomi dihami ajari hami asalam gir-gir hami madok mauliati tu huhut pasahat pilihan nami dalan laho pasangapon ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap hitamangi do ditangiatai Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaomo say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unang hami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horona punaharajaon doho tagugun
ro dihasangapon saliling dilingna. Amin. Mulak mahamu di bagasan las ni roha, jala jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur honma damena tutodin. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Salam sehat. Pajupang mahita musim minggu naro. Mau lihat Horas madihita.